Club kedam tangan in kan pen nitum 2021 pen nitum press club mang seng det pen peneng 2022 23 ano nitum ning kan nitum si chok lo la si nitum ki chok pen thot ni nitum bang ke isi second executive meeting nitum padopan lo si la so ke padopan lo bothor nitum dak Duarbagori angkang along nitum dak kuson si nitum press claim ke dam nang ji mala so puthak samani tum chingki chingwai pona samela so kachingki che thana puthak along ke nilitum dak jurisdiction aputhak ni tum chingki pona te mala so puthak bangke kopi porma bute press club dak ni tum gola district pen ni tum dak Karbanglong district lason kachi hoi log ason dolo asila sai kachoi log along samani tum bangke press club tin pen samani tum kaching ki kachi than ji panchini tum boy ko na pen sami non isi dak ni tum kaching wai ke ni tum dak press claim ke dam pen dak koson si Duarbagori pan isi ansu se news sami ke pachi thang pon ji panchini tum dak Duarbagori press club ni tum ke claim ke dam to an pen sami chingki chingwai pon lo na pen sami ni tum dak kachoro pikang tum lo thot dak ni tum kedam tangan ingkan sami ni tum dak solang sini tum meeting dolo apen buthor sami non but dak pini apor sami dak do pene ke solang sini tum aku meeting do pon si thot dak ke solang aku meeting tum pan sami dak ni tum pan kiru ke ke jona hormus sami alang ni tum kiru ke thail kendang log doan sami alang ni tum pan angi pithe ka por sami alang ni tum pan sami ka churu sami thot pajil pon thila sini lilam thege lam sing to ni kok tip amai lo ni tum kachirai pon alam the ladak non ma keni tum sonni si jasime lo tum chiparai pon lo ladak chiparai pon bangke lo en order hin an thu no sitami ni tum jasime la Duarbagori angkang arada tum phanan bali un anpe ni tum tami chirai kom dun ji family tum pini dak mai lo ni tum chingki chingwai pate pon lo son thak thak si ladak Duarbagori lo bangke jasime pe keni tum dake Golaga district pen tikoi no da posi ladak club pustami ni tum isi ni tum long kasik tak bangla sondo jasmela Flena district media tumang jasmela Flena media tumang dak la Karbanglong mate dak Duarbagori long lang po pinangan news lason ko warpon po la pinadak amuni tum phanta pinan phan ke kasik sak la pusonta do kopiti na sila hailong ni tum non la chingki chingwai pon po la pen ni tum ahim pen ning ke hangdam mate ni tum pini ka chingki chingwai pon long bangke la son ho dismet dak Duarbagori long bangke ni tum la club yanang bong jurisdiction tibi kok po posini tum bong ciparai pon lo lason thak thak si ladak ni tum dak bangke dolomara pen bangke bokhati bokhelo lason thak thak si pohora na thu bangke Kaziranga press club pen ti bokhelo lason thak thak si daithor na thu bangke Numalegor press club pen chiti bokhelo la se hala he press club pen sa ni tum chingki chingwai po an bangke mithang jurisdiction nong chido er nang pu alam thini tum chingki chingwai pon po la se chingki chingwai ating pen ni tum non kirang jilang ani pen anabang ke ni tum sami mithang club yang bong pu jurisdiction chido et pu posini tum hin penadak ako chido et nang pu posini tum hin penadak piniang bong chingki chingwai patte polo la son thom la son ni henon ni tum pili jasimer ka chingwai ponke la son ka sini li hin pen isi ka chudu dam thu kang tunga bang ke la lo jasimer la dak pini Duarbagori press club lo kichari pon mai pu la bang ke dising ingleng iglo la pen secretary bang ke la ke ini tum korte secretary registeron hello la selang tum bahini ka chipa du pen pini tum kan la puson nang kipang rum pen la puson ka chingki chingwai pontek la pen media putha ko son si claim ki dam nang ma la pen non la so pyo theng bong ke media war hello la media war bong pen itum ko son si ki claim ki dam tum thek nai ma la se pyo thelong ko son si tum ki du nai ma la pro putha itum kardak pen than pon thek pot la pen anutin along ka pre ke do a correspondent tum answer ni pini la bang so idu ki meeting along kirang pen chitong men thek pot ni li hin pen ni aklong pen suri akodon paji lo asinon ki rang gilang ani asal mila song thak ni tum chingki chingwai long ge ji pantani anam long je ni hang sini dolam pe pansi suri tik lo nage Duarbagori press club posi jasimet bang ni tum Duarbagori a constituency arat ka duka we to an pastami ni tum hin pen da Duarbagori press club ahim pen na tum phan ni klong pen apang se kajana paji lo asipini ni tum bang ke dak Duarbagori press club long stami kidam tang singkan tum Duarbagori press club sengpon lo la pen so club sing dat ang bong pen stami ni tum pinang anke desimer la Duarbagori constituency arat
la pen hawara thanan pinang ni tum development la pen la sarkar penang le scheme of thak answer ni tum pinang an paklang ponlo la pen ke paklang ponlong ta ni tum ke chok du ta hai po ke chok si du ta hai po la siala so mom sai ni tum rat ang lo sap so bang ke dia thang ponlo la silo la pen pini la son ni tum nang tembong wang pom sitting la dang ni tum jasimet la Duarbagori Press Club aklem bang tum kaddo ka we president secretary alang ni tum pen japon din si pini ni tum la jismela ni tum club matila press tum koson si eklem ke dam pon nai ma la sok than ni tum pini chingki chingwai ponlo la sila tek pini tum ka chingki chingwai long pen ni tum ahin pen ka chiparai pon alam the bang ke la poson henlo ni tum pini ka chingwai pon